Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum 'indana sulfa illa man amana wa 'amila shalihan fa ulaika lahum jazaa'ud dhifi bima 'amilu wa hum fil ghurfati aminun walladzina yas'una fi ayatina mu'ajizina ulaika fil 'adzabi muhdarun. Bukanlah harta-hartamu dan juga bukan anak-anakmu yang menjadikan kamu itu dekat kepadaku. Dekat padaku Allah dan dicintai Allah. Tetapi barang siapa yang beriman dan melaksanakan amal soleh, maka akan diberikan balasan yang berlipat atas perbuatan baik yang dilakukan, dan dia akan ditempatkan di tempat yang tinggi di surga dalam suasana yang nyaman, aman, sentosa. Sedangkan orang-orang yang berusaha menentang ayat-ayatku Allah untuk melemahkan, maka akan dimasukkan dia ke dalam adab yang dia itu adab neraka. Sadaqallahul azim. Maha benar firman Allah dalam Quran surat As-Sabat ayat insyaallah 49-50. Yang saya hormati Bapak Kepala Sekolah, yang saya hormati Mbak Ustadzah, Mas Ustadz, Bapak Ibu karyawan SD IT Sinar Fajar yang berbahagia rahimahullah. Alhamdulillah bahwa kita bisa ketemu lagi untuk yang kedua, bermuwajah dalam rangka silaturahim tawasul haq tawasul sabr. Moga-moga apa yang kita laksanakan terus senantiasa dicatat sebagai amal soleh kita masing-masing oleh Allah dan diberikan pahala yang besar di sisinya dan bermanfaat bagi kehidupan kita pribadi, khususnya syukur bermanfaat bagi orang lain ya, di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ini karena suasana puasa nih, kalau ngajeng matur nyampaikan ngajeng ngendikane Pak Kepala mau ya. Katakan siang tujuannya kok poso ki abot apa enteng. Nek wong nyegah daharan muncul itu enteng, Mas. Allah memberikan betul-betul memberikan satu kekuatan ketika puasa Ramadan ya. Itu untuk mencegah lapar dan haus. Saya dulu kan sering naik gunung ya, termasuk ke puncak Merapi. Ya. Itu saya ketika mungkin yang pernah ke Ketep ya, di sana ada film tentang Merapi itu. Itu kita bikin dalam suasana puasa. Makanya laris manis. Ono sing wong nonton iki ngomong DP itu paling 10 bola balik. Nah, itu kita buat dalam suasana Ramadan dan waktu itu kita bisa puasa. Jadi kerja di puncak gunung, puncak Merapi itu kerja jalan terus ya. Menjadi itu dalam suasana puasa tidak minum dan tidak makan. Kamu kan orang puasa Mas. Begitu jalan itu lagi tekan sak protolone wis betul minum wis ngelak. Meleren meneh, ngombe meneh, leren meneh gitu. Tapi begitu
suasana Ramadan itu melaku ya ora krasa. Nah, ora krasa melih. Nah, sebenarnya yang berat apa sebenarnya? Dalam hadis disebutkan malam yakta qaulal zuri wal amalabi wal jalan falaisa lillahi hajatun fi ayat ta'amahu wa syarab bangunan gitu kan. Barang siapa yang tidak meninggalkan kata-kata dusta dan beramal dengan amal-amal dusta dan beramal dengan perbuatan bodoh. Amalan dusta, amalan bodoh, perkataan dusta, wes tadi lalapan saben dino. Hal yang sudah menjadi lalapan setiap hari kok terus kon nyetok nek pengen golek ganjaran. Ora ya abot. Ora abote teng mriku jadi. Ora masalah nyegah ngalak lan ngunjuk nek pengen ganjaran kan gitu kan. Ah beto menan nek sing penting nindakake poso ora pengen ganjaran. Padahal Ramadan, puasa Ramadan itu kan harapan terbesarnya apa? Supaya kita terhindar dari azab neraka, diberikan pahala masuk surga. Itu kan hanya itu aja. Pokoknya puasa Ramadan itu coba. Hadis-hadis jangan orang ono selain bang-bangke ben golek rezeki gampang, gitu. Ben munggah pangkat dhuwur, enggak ada. Dan itu saya tadi makanya dalam pembukaan saya tadi saya katakan, bukanlah hartamu, bukan jabatanmu, bukan anak-anakmu yang menjadikan kamu itu dekat dengan Allah, dicintai oleh Allah. Tapi apa? Keimanan dan amal soleh itu yang bisa menjadikan kita dekat dengan Allah, dicintai oleh Allah, yang akhirnya diberikan ya pahala surga gitu kan. Nah, di sini juga mengingatkan kembali yang dulu pernah saya sampaikan, bahwa amal kita baik atau buruk itu ternyata bukan dilihat dari hasil tapi proses usaha. Kalau dulu saya sampaikan dalam Quran surat Al-Isra itu kan, barang siapa berusaha untuk mencari akhirat kemudian dia beriman, maka akan dinilai baik atas usahanya itu, walaupun tidak tercapai tujuan baiknya. Di sini juga gitu. Barang siapa berusaha menentang ayat Allah untuk melemahkan, bukan belum menentang loh, baru berusaha itu sudah diancam dengan azab neraka. Berusaha. Kamu kok banyak kita nih medsos itu, mereka tuh gawe hoax, itu kan sebenarnya untuk melemahkan ayat, menentang ayat Allah. Orang itu menentang, wong memang di apa jenis dikemas dalam bahasa sing aja nganti kena apa hukum IT kok. Ini laranya ke sana untuk berusaha menentang. Ya kuwi wis adab. Nah, ini bening hati yang pertama. Bermanfaat bagi kita, monggo mas sekali lagi bahwa monggo kita berusaha, mulai dari berusaha itu proses itu kan yang dinilai dari niat, kemudian usahanya, kemudian sarana dan prasarana yang digunakan, gitu kan. Itu meliputi itu harus baik, harus halalan thayyibah, harus mengajak kepada ketakwaan. Kan gitu kan. Itu proses. Nek hasil ki ya sing hasilnya, mbok berhasil kok ora gitu kan. Ibu-ibu, bapak, guru, ustaz itu kan berusaha membuat anak yang soleh-solehah. Mbok nanti anak sing panjenengan di bentuk itu dadi ora dadi soleh-solehah apa dadi ora dadi, jenengan wis dibiji 100 oleh Allah. Karena usaha proses. Bukan hasil. Nek hasil sing ditonton sok benjengan dibiji apik wae, nek hasil didikan panjenengan dadi apik kuwi lagi untuk biji apik. Nek ora, lah berarti kan bisa semua ora bener bijine elek. Mboten ngoten. Itu jadi makanya Nabi sing akeh pengikutnya sinten lho, Nabi Muhammad SAW. Yang lainnya kan tidak. Bahkan orang sing ada pengikut, tapi mereka tetap diberi gelar Nabi. Jadi apa yang
dicintai oleh Allah, derajat yang tinggi, walaupun mereka ditentang oleh masyarakatnya, oleh anak istrinya, bahkan tidak bisa membikin anak istrinya, apalagi masyarakatnya itu beriman pada Allah. Tapi tetap Nabi, orang kok terus gelarnya Nabi terus dicabut pantes jadi Nabi, enggak gitu. Proses. Tuh. Nah, sekarang gini ya. Saya ini poso kan golek iki kan swarga karo ngindari neraka. Enteng-entengan mawon ya. Aku mau cerita bab neraka karo swarga. Ben apa dia walaupun itu berat. Nah, kita tuh tahu surga itu seperti itu, indahnya, menariknya. Sehingga walaupun untuk menggapainya itu dengan cara yang berat, yang reposo, angel, ya tetap akan digapai. Berusaha. Neraka iki kaya ngono kuwi to rekosane. Nek semono, dengan berbagai usaha akan meredam, mengendalikan hawa nafsu, sehingga hawa nafsu itu akan mengarahkan pada ke neraka. Perbuatan-perbuatan yang itu menjurus ke neraka akan berusaha dihindari. Atau nanti bensin nyenengke mawon gitu. Tentang surga. Surga tentang suasananya, tentang lain-lainnya. Yang pertama kita merujuk pada Quran surat Al-Furqan sekitar ayat 75 gitu ya, 74. Sebelum Al-Furqan saya awali dulu Quran surat Al-Hajj ayat 22-23 itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha yudkhilul ladzina amanu wa 'amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar yukhalana fiha min asawira min dhahabi wa lu'lu' wa libasuhum fiha harir. Sesungguhnya Allah akan memasukkan orang-orang yang beriman dan beramal soleh itu ke dalam surganya. Yang di dalam surga itu mengalir sungai-sungai. Nah, nanti sungainya apa saja gitu kan. Kemudian di dalam surga itu ya. Nah, di sini ada kata memasukkan. Mungkin penjelasan sudah sering membaca, ada perbedaan antara masuk dengan memasukkan. Karena orang mukmin bisa masuk ke surga itu artinya apa? Dia masuk karena dia memenuhi syarat. Mungkin amal soleh banyak, ibadah banyak, kemudian dosanya tidak ada, gitu kan? Itu masuk surga, maka memenuhi syarat, maka dia masuk. Tetapi banyak ayat yang menyebutkan bahwa Allah itu memasukkan. Nah, di sini ada dua pengertian minimal. Satu, bahwa hak prerogatif Allah itu apakah akan memasukkan ke surga atau tidak bagi seseorang. Ada memasukkan, ya. Yang kedua, bahwa kita itu bisa jadi wong sing iman itu walaupun orang memenuhi syarat, kan masuk syaratnya masuk surga itu kudu ora dosa. Dosa kudu ning neraka sih, gitu ya. Karena itu yang memasukkan Allah, itu syarat-syarat itu bisa terabaikan. Asal di suarga Gusti Allah kok ya. Nah, saya contohnya ngeten. Jenengan poso-poso ning Jogja stadion Mandalika ono bal-balan tingkat internasional. Wah, jenengan penggemar sepak bola. Jadi wangi poso-poso pengen nonton. Tekan stadion Randek kasih surga dilarang. Artuku yo ora tekan atine pilih nonton TV lewat TV karepe. Ini gak ada gedenge pengen nonton. Terus mestinya yo nyerak pintu, DP ning pintu masuk. Nah, kemudian ditakoni arep mlebu ya ora duwe karcis, ora iso mlebu. Terus kebetulan ketemu karo sing tunggu pintu. Sing tunggu itu ternyata koncone dhewe akrab awake dhewe takon, "Mas, lha kowe ada Mas?
Poso-poso nek rene ngopo? Nonton bal. Lah kok ning kono agak mlebu. Ora ndek karcis. Wis mlebu. Mlebu. Kancane dhewe kok dia diberikan satu hak prerogatif oleh panitia nek kancamu mungkin gitu ya. Mlebu. Jadi kita orang tersebut bisa masuk ke stadion walaupun tidak punya karcis. Nah, itu yang jadi dimasukkan. Nah, jadi Allah akan memasukkan. Nah, jadi monggo kita tuh berusaha tenan-tenan ben dadi wong mukmin, wong iman gitu kan. Nah, dan berbuat amal soleh sesuai kemampuan kita masing-masing. Tadi disebutkan bahwa yang memasukkan ke surga itu bukan harta yang banyak, bukan anak yang banyak, bukan jabatan yang tinggi, bukan gelar yang berderet-deret, gelar kesarjanaan. Enggak, tapi apa? Iman dan amal soleh. Siapapun, orang sebodoh apapun, seorang sekolah paribasa nih, tetap bisa berbuat amal soleh sesuai kemampuannya masing-masing. Bahkan kadang-kadang kerja bakti paling sergap kan gitu ya. Enggak. Dadi kongkonan ya manut. Wes kongkon sing abad manut ganjarane kadang to ya. Ayo sono ya ngono kok gitu kan. Bisa. Amal soleh. Nah, kemudian tentang suasana surga. Quran surat Al-Furqan ayat 75 atau 74 mulai itu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ulaika juzzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarra wa muqama. Mereka itulah, kalau kita baca dalam Quran surat Al-Furqan mulai ayat 62 itu kan, wa ibadu romali lati yamsuna ala artiyahunnan wa idha qataqawul jaituna qalu salama dan sebagainya sampai penutupnya ayat itu kan, mereka itulah yang akan dibalasi dengan tempat yang tinggi di surga. Karena apa? Karena kesabarannya. Jadi ayat 62 sampai 74 atau 73 itu yang di situ menyebutkan sebagai kriteria orang yang beriman. Berbuat masalah itu tidak ada sing ndak butuh ke bondo kah jabatan tinggi. Tapi pengelolaan hati, qalbu. Itu kalau ketemu dengan lain waktu aja ya. Ini panjang qalbu ya. Jadi dia akan dibalas dengan tempat di surga. Jadi nek gon hadis yang lain itu tempat yang tinggi itu istana, akan dibangunkan istana di surga. Kanggo sinten? Wong sing rutin iso nindakake 12 rakaat salat sunah rawatib. Nah, jadi tempat rumah yang tinggi di surga, istana. Kemudian dia diberikan penghormatan, diberikan kata-kata keselamatan. Sinten sing maringi? Malaikat. Sing nyambut sinten? Malaikat. Ahli swarga niku sing nyambut ora mung kancane dhewe, ora mung sesama ahli surga, ning malaikat. Kaya dhewe sintenipun awake dhewe kadang-kadang nyambut pejabat niku lho Mas, Mbak. Sesuk bulan depan pejabat, bupati, gubernur, ya, presiden, arti tidak ada yang kampung yang ngene dhewe. Wah, sesase iki Pak RW wis mulai ngejak rapat. Ya. Resik-resik kampung dalane diresiki. Gawe seragam ora ndedet utang. Terus begitu, wah akan nyambut kabeh do siap ning jajar ning nggon kira. Sakderenge jajar ibu-ibu sakderenge niku 2 hari sadurunge wis persiapan masak. Masak sing perno-perno dienggo nyambut tamu sing minul ya terhormat niku. Bapak-bapak terus seragam ya jenenge. Wah, begitu hari ya sing tamu terhormat dipapanke teng nggon sing kursi mendut-mendut ya. Sing do rekoso sesasi sadurunge napa teng mriki? Luwe teng kloso ngisor gitu.
Sing tamu terhormat kursi mendut hidangane sing serba lep. Perlu golek resep sing paling apik piye. Disediake buah-buahan dituwoke aneka macam. Dagingnya warna-warna. Kamangka ora didahar kemung dicicipi. Nah, sing jenengan ibu-ibu, bapak-bapak do kerja bakti sesai sadurunge. Daharane napa? Paling kerdus, dus-dusan di sini aku karo lemper karo telo. Nah, ya niku ana terhormat. Kan penghormatan. Nah, kita nggak bisa mungkin jadi orang terhormat seperti itu. Dunia, nerapo ora rasa khawatir. Kok ora penting. Sing penting iso terhormat ning swarga dihormati dening para malaikat. Nah, gitu. Kan ngaten. Pilih pundi? Kan ngaten. Dadi ora usah datang waya-waya. Udah sing apa. Terus berikutnya itu suasana itu masuk surga. Kemudian ketika di suasana surga dalam Quran surat An-Nisa ayat 57 napa 58 napa 56 niku. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina amanu wa 'amilus solihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada lahum azwajum mutahharatu wa nudkhiluhum dhilan dhalila. Orang-orang yang beriman dan beramal soleh niscaya akan kami masukkan ke dalam surga yang mengalir sungai-sungai di bawahnya, ya. Kemudian dia disediakan pasangan yang suci. Nah, pasangan suci itu nek wanita ya sing perawan, nek pria ya sing Joko. Nah, itu Mas Joko gitu. Joko gitu. Saya Joko ting-ting, saya ting-ting gitu. Nah, terus tempatnya pun di tempat yang nyaman teduh. Kayaknya mriki cara-cara pun di Karanganyar, Tawangmangu. Utawa nek Jogja ya Kaliurang. Nek sing rada-rada Jawa Barat ya Puncak. Tapi ahli surga niku kaya dene awake dhewe sok maca, nggih lho, sok maca tenggen koran niku kok pejabat kok artis wong sing duwite akeh. Awake dhewe ora usah pengen ora duwe duit, gitu. Wah, dia wisata ning tempat villa sing nggone teduh, nyaman, asrep, ora kok semilir, gitu. Milir itu kan panas, gitu. Ngono wanyep ngluwi Kaliurang, ngluwi Puncak Bogor. Papan ke teng hotel disediani pasangan, ora usah bayar, gitu. Ora bayar ada kamu kado gitu. Saya suci, gak gone teduh dan nyaman. Niku suasana nih. Rasa dodo sing bayangke Mas udah. Terus berikutnya terus berikutnya kata-kata hubungan antar sesama ahli surga. Penggat Quran surah Yunus ayat itu waduh sekitar minggu ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh yahdi rabbuhum bi imanihim akan diberikan petunjuk, bimbingan, hidayah dari Tuhannya karena keimanannya. Itu ketika di dunia. Jadi Mas, Pak, Mbak, wong urip ki ora mungkin ana sing glender terus tanpa menghadapi masalah. Enten mboten?
Ora ono, kabeh ndek masalah beda-beda. Nah, kanggo wong sing iman itu diberikan hidayah, bimbingan, petunjuk untuk menyelesaikan masalah itu sesuai dengan hukum Allah yang benar. Pamane ngeten lho, jane ora mung wong iman. Wong sing ra iman ki ya iso menyelesaikan masalah kehidupannya. Mungkin caranya beda. Contohnya ngeten. Waduh iki jenenge beda ketok wis do ndek putra kuliah. Ya, itu mesti ya ayo bro gitu. Wah, iki kok dina Setu iki. Dina Setu kudu bayar sesuk nyangoni arep kos, wah sesuk kudu nyangoni nggo bayar SPP, apa kudu wis bayar ujian. Ra ndek duit. Pasaran nyekel duit. Nah, kanggo wong sing iman, solusine sak Gusti Allah pripun? Kono. Nyiliane nggone sedulure, kancane dhewe sing ketoke ndek duit. Utang, ngoten. Lho utang nek padha-padha kanca wong iman dipercaya ya di insyaallah disukani kok nggih. Ya, oh jujur. Selesai iso bayar. Ning apa sing ra iman ya ora iso bayar? Ya iso. Mungkin carane beda mungkin. Waduh, lagi tanggane saiki lagi tanggoku kae sugih. Kok kae wit gedange kok gila utawa sapine akeh. Akeh kok tak jumpa siji lho dhek ya ora rumangsa. Kelangan wong sopene wae kayak saiki ra ning omah, lagi ning Jakarta. Wah, tak jumpuke siji tak dol. Iso bayar mboten hasil penjualan. Iso, sapi siji nggo bayar cukup. Ning niku jalan keluar sing ora sesuai petunjuke Gusti Allah. Nyolong anak utang niku entuk padha-padha entuk ganjaran. Nek tekan hadis kula ngerti mas hadis. Nek wong ngutangi sedulure ping 3 padha karo nyaosi. Dadi sing ngutangi ya entuk ganjaran, sing utang ya rampung masalahe, iso bayar putrane sing tuluke duit. Beda sing niku. Wah, lah langsung hari masalah swarga kok niki ya. Nah, swarga itu di dalamnya mereka masuk ke swarga Jannatul Naim. Kata-katanya yang para ahli surga itu apa? Kata-kata yang kepenak dirungokke. Assalamualaikum, alhamdulillah, astagfirullah dan sebagainya. Jadi kodok mencolot itu ora ono Mas. Sing dosen kodok mencolot, bajing loncat itu lampun gelos nek teng swarga ora ono. Gitu. Mboten kepireng ngoten lho. Karena wonten swarga itu kata-katanya sing api-api. Kata-kata yang menyelamatkan gitu kan. Ini suasana juga. Kemudian niku kenapa? Agemane. Agemane. Dengan Quran surat Al-Hajj kalau yuhawana fiha min asabira min dabi walulu walibasum fiha kharir. Mereka dimasukkan ke dalam surga. Kemudian pakaiannya, kok bedanya karo pakaiannya ahli neraka niku napa? Pakaian ahli surga niku dari sutra. Pernate ngagem to rasa ngagem, mundut sutra. Larang gitu. Terus swarga ora satu larang-larang Mas, cukup ngambal soleh wae. Pakaiannya dari sutra. Perhiasannya dari emas, mutiara. Nah, jadi nganggo ngrempiak ya oleh Mas. Nek tegan nate mirsani ketoprak, Pak. Nate nggih. Ketoprak niku ora rajane ketoprak niku nganggo kuluk lho, pakaiane mau komplit nganggo karnise ya saka emas. Mriki renteng sak tangan driji, mriki ali-aline emas. Kumpluke emas, mrikine selawase emas. Mau beda lah karo ahli swarga. Nek niku emasnya emas mitasi. Gitu. Ahli swarga ketoprak raja emas mitasi. Lah iki emasnya asli. Mutiarane asli, ora mungso nek sing nek teng mriki mutiara sing apik kan mutiara saking Lombok. Saking Senggigi. Regane larang. Pomo mungkin ya ndek dhuwit ning arep nggo tuku ya ora gawe maneman go gelane sik wae ngono. Gune larang sok diku artis itu lho Mas. Artis nganggo mutiara, nganggo berlian,
dan sebagainya. Awak dhewe saiki ra iso apa-apa. Sok gede iso mlebu swarga, iso nggo ngoten niku. Wis tenang mawon gitu. Ya mulai udah golek swarga piye carane ben iso ngoten yo. Ngono iki. Nah, terus darane. Tenggen Quran surat Muhammad ayat 18 sampai 15 ini. Allah berfirman katanya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mathalul jannati allati wa'idal muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamril lazzatin lisyaribin wa anharum min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun finnar wa suqu ma'an hamiman faqta'a am'a'ahum. Gambaran swarga sing disediakan dijanjikan untuk orang-orang yang beriman, untuk yang orang yang bertakwa. Swarga itu dijanjikan, disediakan untuk sing takwa. Di dalamnya surga itu mengalir sungai yang airnya itu rasanya tidak payung. Bukan payung itu ora asin, ora pahit, ora payung, ora gejebrah. Nek cara-carane paling ora yo napa? Aku apa? Biasanya napa jenengan? Mineral, apa airmu itu. Nggih, ora sate ora. Anu wis rada-rada paling ora mendekati mbok sak perpirane. Yam-yam sing pun nate anu tidak kaji utawa sing nek pas ngutatke pas mangan ibadah kundur kaji kan diparingi kaya yam-yam rasane pripun? Nyes. Dan rada ana rasane war. Nyes. Ora ana niku yam-yam. Kuwi ngluwi yam-yam. Ora kaya banyune sepure awake dhewe-dhewe niku. Kadang ora enak nanti tuku air. Gitu. Nah, niku yang pertama, niku mengalir sungai yang airnya itu tidak payung dan tidak asin airnya. Pokoknya mula ora disebutkan orang asin rasane pripun? Ora disebutkan bayake yo angel nyebutnya gitu. Mula ora payung. Ora asin ora. Kemudian juga sungai yang mengalir susu yang tidak berubah rasanya sepanjang masa. Bedone susu donya karo susu swarga niku. Susu donya sing paling apik lho kira-kira. Denko, Frisian Flag napa? Sing paling larang apa lali wong dhisik. Nah, niku nek digawe sakniki esuk kok jenengan damel. Diunjuk sore, rasane isih padha apa mboten? Berubah. Diunjuk sesuk-esuk wis dadi rada saya kecut. Diunjuk berikutnya wis ora genah rasane, bahkan jadi penyakit, gitu. Nah, ini nek susune sing mengalir terus lepene swarga itu sepanjang masa tidak berubah rasanya. Berikutnya kok pun metu wedan iki kok wis arep utuh ya. Oh, biar ini bukan tekan jam itu, tekan bunga apa? Tekan bunga oke ya. Nggih, aku terus ngomong dawa-dawa ben tekan rokok ngono lho Mas Arep lho. Ben do wedi ngono lho. Nggih. Wes kok iki nyenengke sik, ben seneng sik gitu. Terus berikutnya ngalir sungai Homer. Nah, Homer itu ora haram, nek temen kan haram. Tapi ngomong mabuk. Jadi sing seneng Homer niku nek ngombe sak sendok pripun? Seger. Oh, seneng Homer kok ngerasa kita terlepas dari niku napa haram napa halal. Sing unjuk Homer seneng Homer iki mesti ora gagah nek haram. Nek pripun rasane? Seger nek sak sendok. Begitu sak seloki isih penak.
sak cangkir rada kliyeng-kliyeng. Sak gelas wis rada ngomongnya lah urut gitu. Entek sak cangkir gede, wis ora kalah. Diteruskan meneh. Gede tak ora kalah. Nah, niku nek khomer donya. Lah niki khomer akhirat ini Pak, swarga. Dia selalu membuat lezat bagi peminumnya. Entek sak gelas, sak siwur, sak napa ember nek perlu. Tapi orang bakal mabuk. Tiga. Keempat, lepen sungai yang mengalir madu asli. Madu asli itu beda karo madu murni. Nek madu murni itu sing awake dhewe sok tumbas ten toko, nek kamu janten tulisannya madu murni. Mbok kuwi dicampuri gula. Sing nyampene ora langsung Mas. Gulane ku ora disokke tenggen madu. Ning napa? Gene sing omah. Dadi losok bane gunung. Dadi enten tiyang niku pados madu. Jadi piyambake nggawa ada sing dienggo sarang lebah niku diseni gula Mas. Jadi lebah niku tidak hanya semata-mata dari bunga karena kembangnya ya ora akeh. Nek niku atau kembang kok terus mung kembangnya mesti dia ora iso campuri. Nah, ning wis enak nggih. Madu murni iki wis enak. Ning niki madu asli. Madu asli niku bedane napa? Sing diper saking tolone lho. Dadi omah tawon langsung glodok. Sing nek desa ora rekayasa. Nah, madu asli. Nah, niku gambarannya swarga. Nah, kira-kira nyenengke to nggih awake dhewe rasa. Saiki ora iso gayo sing kaya ngono iki mau nek hotel sing nyaman disediani pasangan sing niku kemudian ngagem-ageman sing ngoten niku sing warna-warna mboten iso. Cukup kita dengan berbuat amal soleh. Amal soleh ora kudu nganggo bondo. Modalnya apa? Kolbu. Dengan kolbu kita bisa berbuat amal soleh. Tapi dengan materi, dengan jabatan, justru bisa menjerumuskan kita ke dalam neraka. Aran lho jabatan ki sing iso ditunaikan dengan amanah sing marake mlebu swarga, ya. Pokoke nek golek jabatan dadak nggo teng petalit ngoten niku, ora mungkin nek iso dadi amanah lho. Bubrang ya. Oke, rasa golek lah, rasa golek jabatan, ben dipek karo sing seneng jabatan. Mboten berarti ora gelem dadi kepala aku terus sing dadi kepala bukan. Oh, lha jabatan pejabat iso adil iso kuwi marake swarga gitu. Ampun terus anu Mas. Lah, iki aman wa khalitum finnar. Terus aman nyuwun pirsa niku. Sing gambare sungai seperti itu dan apa padha karo uang sing mlebu ning neraka. Wasukuma hamima faqata amahu. Ayat niku. Tiyang ahli neraka niku digrujuk nganggo banyu sing dipanasi nganggo geni neraka. Mula patah-patah. No, nek patah-patah lho ambel dedel dua ususe teng mriku. Nah, saiki jenenge neraka nek temu ngono iki. Ahli neraka. Nah, ahli neraka itu padha-padha ahli neraka itu yang pertama akan terjadi saling menyesal. Tenggen Quran surat Al-Baqarah ayat 166. Itu penyesalan orang-orang yang ketika di dunia itu saling membantu, saling mengajak, saling membantu sehingga mereka kebetulan ajaan ini ajaan sing orang yang golek pisan agama. Mulai akhirnya nang neraka. Makanya mereka menyesal ketika di akhirat. Allah berfirman
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ittabara alladziina tubi'u minal ladziina taba'u wa ra'awul 'adzaba wa taqatta'at bihimul asbab. Ketika mereka menghadapi azab yang pedih, neraka mulat-mulat, itu berlepas diri orang yang dulu itu diikuti. Jadi sing mau dadi pimpinan, apa-apa didereki, pejagesan derek pimpinan itu, mereka diyakini nek pimpinan itu bakal iso menyelamatkan dunia akhirat. Nah, ternyata yang diajak oleh pimpinan, ajaannya itu ternyata adalah ajaan yang tidak sesuai dengan hukum Allah. Ajaan sing melenceng saka anggaran agama Allah. Akhirnya kok dia menghadapi adab neraka. Nah, ketika menghadapi adab neraka, sing bisa, wes pokoknya beres, aku sing ngeta, yang ngerampungin masalah. Wah, jadi jadi orang pimpinan itu meyakinkan kan gitu menunggu ngeta. Pokoknya beres, manut karo aku. Wah, kadene sing di jangan lagi manut sing dikon nggih bebek tenan gitu. Nah, kan itu berlepas diri. Wes urusannya dewe-dewe. Lah pripun iki urusane kok ngerti-ngerti ngadepi bulan-bulan ngoten. Pripun iki bisa sajane iso penak awake dhewe uripe soal dunia akhirat. Pripun was biyen-biyen. Pripun iki urusane dewe-dewe, urusanku. Putus hubungan persaudaraan kekancar saat itu. Niku sing dilami. Sing ngilane akhirnya gelo. Wa qala latina tabau walau analana wa qala latina tabau lana kalau karatang panata bara'u minhum kamata bara'u minna. Orang yang dulu mengikuti sing bebek manut apa-apa perkara percaya karo. Akhirnya apa? Ya ngerti aku dhisik ora melu wong aku wis saiki dibalik ning donya wis ora dadi kancamu ora bakal manut karo kowe nyatane wong leto. Jare dhisik nang wong leto. Wis ora menyesal. Pengen menyesal. Nah kemudian Allah ngendika waqala alladziina tabau law anna taqana tabaru minna kadzalika yuhimullahu amalahum hasaratin alaihim wa ma hum bi kharijina minan nar. Ya sing mengkono kuwi Allah ingsun Allah pengen nuduhke akibat saka tumindake dua-duanya kuwi sing rikala ning donya tumindake saling mengajak, saling menutupi, saling melindungi, saling manut, saling tolong-menolong dalam hal ketidaktaatan pada Allah. Ben do dirasake. Mereka tidak bisa keluar, lepas dari adab neraka. Mula-mula dia zaman kepanggih pertemuannya itu kan saya matur. Yang nanya anak buah itu boleh abstain, tidak harus kudu apa-apa manut. Mereka apa? Mane kudu sing pimpinan yo ampun dume dadi pimpinan. Aku pimpinan kok kudu manut aku. Kan dadi pimpinan iki ya abot, Pak. Luwih abot. Nek ajakane niku apik duwe Gusti Allah. Mula piyambake akan mendapat pahala atas perbuatan baiknya sendiri, ditambah pahala sebanyak orang yang mengikuti tanpa menghilangkan pahala bagi orang yang mengikuti. Tetapi sebaliknya, kalau ajaannya itu ternyata salah, jelek bagi Gusti Allah, maka dia akan pimpinan yang ngajak itu akan mendapat dosa atas perbuatan salahnya sendiri dan perbuatan dosa sebanyak orang yang ngikuti pimpinan. Ning sing ngikuti ora kok terus lepas sering ketawa awake dhewe kan sok mireng. Aku manut, asone ana apa-apa lak sing nanggung. Dheweke kan ngono.
Aku manut wis wae wong sok sing kan salah ora apa-apa sesuk sing nanggung. Ustate ngono ya. Pimpinane. Mboten, Pak. Ternyata kabeh yo nanggung dhewe-dhewe. Mula ampun gampang-gampang nderek marang debek. Kira-kira ora bener. Monggo Gusti Allah hukum Allah, ya ampun manut. Ning nek karo pimpinan yo aja terus mentang sing ora bener carane. Ya bener ya abstain niku wae bener. Artinya apa? Ini untuk menyelamatkan dua pihak. Dan apa? Sesuk pimpinane niku yo sing ngajak niku yo aman, Pak. Nek ora dheweke ora manut, ternyata kan ajakane kan ora bener. Nah coba nek dhek iki sing yo gelem melu nindakake. Berarti sesuk aku nanggung dosane sing niku pimpinan niku nanggung dosane sing melu. Mula nek dhek ora melu ya wis ora apa-apa, rasa disekeni. Absen ya wis abstain, ora absen. Nah niki disitu. Ternyata ini merenungan bagi kita semua. Ya. Jadi pimpinan yo ojo waton ngajak dawuh perintah. Karena besok akan menanggung nek itu apik ya apik. Makanya nek itu aku menjadi motivasi. Nek ngajak merintah dawuh yo ngajak dawuh perintah sing apik-apik marake swarga. Nah, ning aja nek ngajak sing elek, lah sok nanggung dosane sing nindakake. Nek do abstain, berarti ora nanggung dosane sing abstain. Nah, sing dadi pengikut ya aja mung waton bebek. Tapi apa? Sok yo ora kok terus dosane ditanggung karo sing dawuh mboten, kabeh dhewe-dhewe. Nah, itu yang bisa kita peroleh dari pelajaran dari ayat tadi. Berikutnya, begitu itu sudah sampai saling menyesali perbuatannya, kemudian ahli neraka itu digiring. Nah, digiring apa itu pakai istilah digiring, Pak, untuk ke ahli neraka itu. Kayak satu kewan, giring bebek, giring mendo, giring lembu. Quran surat Fusilat ayat sekitar 22-an atau sekitar 27 sedikit. Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa yauma yunsaru a'da'ullahi ilan nari fahum yusa'un hatta idza ma ja'uha شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون يسد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. Pada hari itu digiring para musuh Allah yang ketika di dunia itu tidak taat kepada Allah, tidak melaksanakan perintah Allah, justru membangkang perintah Allah, nindaknya hal dilarang Allah, dia disebut sebagai musuh Allah. Dia digiring ke neraka. Digiring itu berarti apa? Disediani pecut. Kayak nek awake dhewe giling awan mendok bebek, ini ora gelem mlaku dipecut, digebuk nganggo tek. Nek teng akhirat, ahli neraka gebuke nganggo pecut. Sing pecut iku digawe saking mesine dipanasi nganggo geni neraka. Pecut. Kemudian bersaksi
bersaksi sendiri-sendiri, matanya, telinganya, kulit-kulitnya apa disebut kulit? Kulit iki tangan iki ya ana kulite. Sikil ana kulite. Napa meneh? Kabeh ana kulite. Artinya apa? Seluruh anggota badan akan bersaksi sendiri-sendiri apa yang dia kerjakan ketika di dunia. Jadi tangan sing dhisik niku tangan niku digunakake nggo nyolong jupuk. Sesuk bakal matur karo Gusti Allah. Kula dhisik rikala teng alam donya dening si A roh niku kula tinggal gaweane colong jupuk. Sing gaweane dienggo ngrugeke nggo miloro wong baik itu sono ngaku dewe-dewe. Sikile sing bisa tekara teng alam donya digunakake ke tempat maksiat, dienggo berbuat sing boten bener, ya matur karo Gusti Allah. Kula dhisik rikala teng alam donya ya Allah, gaweane dienggo mlaku teng pokoke sing tempat-tempat sing boten sae boten bener. Kemudian yang lainnya ugi matur ngomong dewe-dewe. Paningale kula yo matur, kula dhisik gaweane dienggo mirsani bab sing boten leres. Talingane yo matur. Kula dhisik rikala teng alam donya dening si A niki digunakake nggo mirengke bab sing boten bener. Nah, terus si roh niku ngomong, piye kowe iki? Lah kok saiki buka padine dhewe-dhewe iki piye? Wong aku dhisik tak tutup-tutupi, ditakoni wae ora ngaku. Lah kok saiki ngomong dhewe-dhewe iki piye urusane iki? Nah, karepmu ki piye? Nah, jeneng si tangan, si suku, si telinga, palingan ngomong. Terus iya, aku dhisik ora iso ngomong. Mergone aku ora diparingi kekuatan dening Allah iso ngomong. Lah saiki aku diparingi kekuatan dening Allah kon ngomong. Lah aku ya ngomong apa anane. Nah, ngoten. Jadi lajeng nah niku kamu kok sebagian besar kita mungkin wong sing ora iman. Rumangsane nek wis saiki berbuat apa-apa iki sok ora ana urusane. Wis mati ya ning lemah ning wis mati iki ya kepenak, nek ora kepenak mesti ya do mulih. Nyatane sing mati ya ora ono bali ya mati. Berarti nek ono ya kepenak. Pikirannya kan ngoten. Rumangsane itu tidak menjadi sak. Mereka akan berarti sendiri-sendiri. Ya. Apa yang makanya niki nggih pepenget dumateng kita sami, gitu. Ya. Petang pulau. Wah, bener lagi petang pulau lagi. Bener Mas. Jamin. 43. Nah, niki nggak pepenget Mas. Terus ke meneh Mas. Terus ke meneh sesuk poso terus ya ora apa-apa gitu. Bukan bersama. Nunggu pemimut ya. Bagi kita ya. Bahwa ayo dimanapun kita berada ya, apapun posisi kita ya, kita ingat bahwa besok ini semua akan mempertanggungjawabkan menjadi tangan yang sekarang kita cintai, mata, hidung, telinga, kaki yang kita cintai besok akan menjadi musuh kita ketika saat ini kita gunakan untuk hal yang bertentangan dengan hukum Allah, perintah Allah. Bisa di musuh kita. Ojo, makanya enggak kita gunakan untuk sing benar. Ora demeh, ora ono sing ngerti. Ora ono sing ngerti mau awak dhewe iso iki sing ngerti ya iki. Tangane dhewe iki sing ngatur. Nah, itu kan jadi saksi besok di akhirat itu. Nah, jane sing odo ngeri meneh, Mas. Lah nek pun mlebu itu. Apa yo penak, kadang-kadang nek wong guyon kan ya. Nek wong kulino dolanan es wih, kena es ya ora krasa anyep. Kulino tukang pandhe dolanan geni. Kono geni ya ora kepanasan. Nek wis setan kulino nang neraka ya ora kepanasan gitu. Guyon kok celelekan kok ora ngerti kok keyakinane. Ternyata mboten. Saya langsung aja tekan penutup ini ayat terakhir, ayat tentang cerita Quran. Tekan Quran surat Al-Hajj ayat 19.
Allah berfirman ngeten. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tenggen Quran surat Quran surat An-Nisa ayat 107. Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslim naron. Ulamana dijat juludum badalahum juludan khairan yazqul adab. Innallaha kana azizan hakima. Orang yang mengingkari ayat ingsun Allah, mengingkari itu tidak percaya ataupun menentang ataupun mengatakan itu tidak benar, maka niscaya akan saya masukkan ke neraka. Setiap kali dia masuk neraka, hancur kulitnya. Kemudian dientasnya, dibutuhkan malah, cemplungkan malah, hancur malah. Dientaskan malah, cemplungkan malah, hancur malah, sakjek jumlah. Kemudian berikutnya, hadani khosman ikhtasamu fi rabbihim walakinna kafaru quti'at lahum thiyabun min nar yusabu min fawqi ru'usihimul hamim yusaru bima fi butunihim wal julud wa hum maqamun min hadid ulama aradu ayakhruju minha min hamim mautu fi wazqul adabat arik. Quran surat Al-Hajj ayat 19 tekan 21. Ahli neraka nek niku dienggo sing ingkar pada Allah. Ini siksa yang paling berat diberikan kepada orang yang tidak percaya kepada Allah yang esa, Allah yang memberikan. Dia diberikan baju, gaweke baju dari api neraka sing dina. Jadi kelambine ini saking geni neraka dina. Jadi kelambi dari kathok. Kemudian digrujuk dengan air yang dipanasi dengan api neraka. Karena hancur brodoli isine otak sampai dengan isine perut. Kemudian dia masuk neraka, ternyata di neraka mereka kepanasan, gerah mereka. Orang kaya sing diatur dengan Jawa. Dia tersiksa. Kemudian dia mentas. Sabet dari malaikat penjaga nerakanya go pecot sing digawe saking besi dipanasi karo neraka. Jemplung meneh, seperpaksa atau sukarno. Niku dienggo wong sing tidak percaya pada Allah yang esa, paling berat. Yang paling ringan siksa neraka nggo Abu Thalib ya. Itu tenggen telapaan dikai kerikil yang paling kecil dari neraka umep tekan otake. Nah, terus kadang sok guyon, ora apa-apa awake dhewe iki wong Islam, sok ya toh ning swarga, ning neraka sik ora apa-apa. Pak Bu, ampun wani-wani ndek cita-cita tak dosa sithik ora apa-apa ben neraka sedelo ora apa-apa. Nerakane sedina Pak, akhirat bandinge. Sehari akhirat niku nek menurut Quran surat Al-Hajj ayat 47, niku 1000 tahun ning donya. Menurut Quran surat Al-Ma'arij ayat 4, setahun sedina akhirat niku perlu 50.000 tahun donya. Nang bayangke nek apa awake dhewe niku gara-gara sembrono, apa-apa ning neraka sedina. Niku dari perbuatan kita untuk kenikmatan 50 tahun. Terus teng neraka rasa suwe-suwe seminggu tenawon. Berarti piro? 2000 tahun. Nah, ora iso diitung. Ya. Apa ya terus awake dhewe iku terus tegel, lilo, ya. Tumindak sithik sing marake neraka. Dengan apapun bentuknya perbuatan. Rapopo ning neraka mung sedina. Lah uripe awake dhewe iki mung 80 tahun. 80 tahun umpama awake dhewe iki rekoso tersiksa seminggu iki rasane wis kaya 100 tahun. Lah niku tersiksa pinten ewu tahun. Kira-kira pripun? Ayo do dihindari. Aja ndek cita-cita tak ya nek kepepet-pepet ya ora. Wong lho kadang-kadang wong menungso kan tidak terlepas dari salah dan nanti ada cara permohonan maafnya. Tapi ojo jarak dengan cita-cita rapopo sedilo ning neraka. Wah, ngoten niku, Pak. Sedilo neraka absurd. Kula pun niku sik terus kesuwen meneh, ketok ae wis nggih pun pas nggih. Masalah kaulah ngaten subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.